Hello bebon lok, ami tomatte ecche aro ekkan dol jaga suk pei dei. Ei jagagan olode Monugangor Baganbari area-t, ekkore proper central Baganbari area-t. Iskulano dagedi gurinei ei pottanot jei paide aide, ye mui tomare degangor. Mujungedi ei je pottan jeye sindi se jaganot janne. Main highway bottun bej ole 50 meter bidire somilegoi se jagagan. Te ei je giregan degor, iyen real giregan noi. Real giregan olode ei je ei lodigan degor, lodigano toledi so uju uju ikko pakka hudi diye age. Ei se pakka hudibo olode main pottanor simana hudi aide. Te se uju guri pottan banele ekkan dumper truck aramse jagaganot somi paregoi. Tumi poran ole madi boreyo paribagoi dumper truck-koi. Senotte hono osubide no obo. Ar ei je jagagan hongor, iyan olode ekkan jut jaga, ek malikor jaga, hono bejal tejal nei, ekkore immediate nang registry guri paribagoi. Te ei Baganbarir ei main central area bot jigune ghor banei thebar so, tumi hamakkai jogajog guri pariba, screen-ot diye number bot call gurinei. Ei je arokka degang, ei iyot ikko turning age, ei turning-ot o mujungedi ei toledi sa, ei je pottom gaccho dega gelo, ei se uju guri simanagan obode aide, hingiri guri uju guri, mane indiyo dangor obo, undiyo dangor obo pottan, same ekkore measurement same obode ai, puro ekkan dumper truck somi paribo godi. Te ikkunu ei se arokka degang, ei suguri gacchor ekka ebeladi gurinei obode ai simanagan. Motamuti dhoro, 2 at, 2.5 at aro dangor obode ai pottan. Te ekku denedi gate-to degor, indi guri soma obode ai. Jagagan ekkena jar tar oi jeyegoi. To hono problem nei, ekkore song jaga, hono muro muri nei, puro flat. Te jaganor poriman olode 62 sotok, mane tumi der hani ijeb guri solo, der hani oi dhoro, ijebor subide onujayi der hani. Te der hani jaga moddhe ek hani 2 gonda jaga ugure olode fishery bo, ar bad bagi godagan olode ghor bit. Te jigune mach palebar so, jigune sokin mach palebar, mach hebar nijo porot thoinei toi, tara porbo ragei pariba, otherwise bagigune madi borei borei ghor bito area boyo dangor guri pariba. Ei jagagan in total-e der hani jaga, ar per hani rate-tan mui hom, rate-tan olode fixed, iyen tumi change guri no pariba rate-tan, change gurine hono lab nei, malikkoi fixed rate dak di di, rate-e pojele jogajog goro, otherwise jogajog no gurileo pariba, hono problem nei. Rate-tan olode hani buye 28 lakh gurinei. Ikko babi so der hani jagat hudukko tenga etton, sen tumi ijeb guri so. Ar rate-tan fixed rate, seranayo no homibo. Hadai hadai 28 lakh per hani buye dore beja obode ai. Ikko der hanit ja eje siyen sedok. Te jigune ekdom serious buyer, je Baganbarir iskulo highway-tun 50 meter bidire mor jaga ekkan lage ghor tuli thebar, ekmatro tarai call goccho, otherwise call gurinei nijor somoy nosto no goccho, malikkoreyo somoy nosto guri no diyo. Malikko, karon malikko te iyot ei area-t no thai, te baluk dur durot thai, arokko district-ot thai. Sittun einei ei jagagan dega naki tar pokke ekka kostokor obode ai. Horojo age, gari bhara guri ei pebo. Senotte serious buyer-un jigun agon, tumiyo ekmatro call toll goccho. Karon somoyor ekkan mullo age jar jar. Te video bot do ami tomare dole dale oi deger jagagan. Tumi idea guri paror jagagan. Malikko iyot ar honodin firi no ebo, senotte bejette. Otherwise onno hono karon nei je bile jaganot duj age, omuk somuk, sedokke hono bejal tejalo nei, dujo nei. Malikko iyot te ar honodin firi no ebo. Te onno ekko district-ot settle oyegoi, ghor tor baneyegoi, senottei te ei jagagan bejette ai. Karon ragenei lab nei, udda pele thonei lab nei, ta po sabaguno idu no ebak. Te ekku babi so, tumi judi ei jaganot mane settle obar sode oi, screen-ot diye number-bot call gurinei jogajog goccho. Ar ekkore confirm ole te malikko ebode jagagan degei dibatte, otherwise malikko no ebo. Te senottei tumi jigun serious buyer hamakkai loba, call goccho, obossoi jagagan degei de obo. Jagagan no degei gurinei do malikko bejiyo no paribo. Hintu tar mane ei noi je pocket-ot tenga nei gurinei call gurilong, bana bana ekka hobor lobatte, sedokke no gocche pai de. Karon malikko do balok dur durot thai noi, tar ejode hosto obo senotte. Te bekkunore patturu turu, video bo iyot sej gorongor. Aja gori tumi hamakkai call guriba, serious buyer jigun ago. Thank you.